Phadi hingke chwng chini manai rasini jomate no je manchak chubalaya no chwng tiprasa thanchang laioi hingke borokni tini ekdom asuk problem kotor phaika borokni ticket rok je thik mote tanmani miliya wngoi tei borokni je doctor ni refer kagos rok miliya wngoi tini ekdom problem no tui hapan tu khano chwng borokno help khai koi chwng tini borokno Bengaluru hasteo chwng flight gari rok hoka hingke kha khaio je chini tiprasa Bengaluru tongnai rok borokno nukha hingke chubao no hinui phaidi phung kaham joto chini YouTube channel nai tongnai takhuk tei bukhuk chongno hingke chwng tini paisok paikha chini Maharaja Bir Bikram Airport ro chwng tabuk paisok paijak hingke chwng phaimani karon obono chini khoroksa manai rasini jomate no chwng tini Bengaluru hasteo rohna bagui chwng tini paisok paijak borok bo jaga thangnai bo hospital thangnai chwng borok khukting khnai nalayano hingke norok nai tongde chwng trwk trwk norok no update dui tongoni bwskangni yang je mangpili norok nai tongde phari hingke cameraman ang koinai bai tini norok ni flight koita o 11:43 o hingke tabu je chini manai rasini jomate na Bengaluru ni bo jaga langna nai Rinmanhat hospital na hingke je a jaga thangnani bagui kuno tongnani bebosta rodong norok ni aro thangkai sinai na hingke kha khaio ang aro thangkang khe chini tiprasa rok norok no help khaiya no hinui hingke nong chini tiprasa rok no aro tongnai ron tam kok kwcharo chungkunu naiphaitong na hingke norok nukhnai yang manai rasini ni belai ni sori serious hingke chwng tabu emergency ni ticket khai tongo norok nai tongde.